Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasian dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Wer, kita kemana nih ya yang enak? Dari tadi jalan-jalan aja, keliling kampung udah kayak ronda. Gue juga bingung, Ing. Dan kita ke Kojem ayo, Ing. Ngelatih John Cena gue nih. Buset, bocah kalau punya ide cemerlang banget. Ayo dah, sekalian gue training rambut gue juga nih. Ampun, Mas. Ampun. Jangan banting aku, Mas. Ampun. Aku ini istrimu, Mas. Rasakan ini. Rasakan itu. Buset dah, Wer. Rasakan ada ini. Suara cewek jerit minta ampun, Wer. Ampun, Mas. Kasar amat tuh laki mena. Lah, Ing. Kayaknya ini mah bobo KDRT, Ing. KDRT apaan, Wer? Kekerasan dalam rumah tangga, Ing. So tau banget lu, Wer. Lu kagak denger ceweknya lagi keenakan. Buset dah. Dasar otak mesum. Lu kagak denger emang ceweknya mau dibanting. Buset, kayak Smackdown. Main banting-bantingan. Kita perlu tolongin ini, Ing. Sebelum ada pertumpahan darah dan perceraian, Ing. Udah teriakin, Wer. Bang, bang. Permisi, Bang. Ada apa ini ribut-ribut? Lah, abang yang ribut. Kita ini kata ribut-ribut. Itu ngapa tadi saya dengar wadon mau dibanting. Kalian tahu apa soal perempuan? Kalian kan masih pada jomblo. Tolong saya, Bang. Tolong, saya dikasarin. Lah, kasarin balik, Neng. Buset dah, Wer. Malan seksi banget wadona. Kalau yang berbau-bau seksi mah, gua kudu turun tangan ini, Wer. Gua serahin sepenuhnya sama lu, Ing. Oke, gua ambil alih. Bang, emang apa mulanya sampai cewek mau dibanting-banting? Ini, Bang, istri saya mau main slot. Bodong, Bang. Bohong, Bang. Dia yang main slot, Bang. Mahkota pecah nggak tembak, Bang. Tapi dia yang marah-marah sama saya. Mau banting-banting saya. Seakan-akan saya petasan banting. Pentol korek. Gue yang rongkat mulut tiap hari biasa aja. Lu laki beraninya sama cewek lu. Kalau emang lu laki, adepin Wer nih. Lah, ngapa jadi gua, Ing? Soalnya gua kagak mau berantem, Wer. Bilang aja, lu takut. Sekarang begini aja dah. Kalau emang laki neng kasar, udah tinggalin aja, Neng. Laki begini mah banyak di kolong jembatan. Mendingan Neng abang yang rawatin aja daripada dibanting mulu sama nih laki. Tapi Neng masih sayang, Bang, sama dia. Buset dah, mikir Neng, mikir. Ngapain buang-buang cinta buat laki-laki yang gak bertanggung jawab, main kasar, tukang main selot. Mending tinggalin, Neng. Masih banyak laki-laki yang tulus cinta sayang sama Neng. Contohnya abang nih. Iya juga sih, Bang. Tapi gigi kopling, jangan coba-coba ya rayu istri saya. Kamu kira dia suka sama laki-laki dekil kayak lu? Buset dah, songong, Ing. Lu dikata dekiling. Kalau ngomong bener banget ya. Buset, lu belain dia, Wer? Kagak, Ing, belain lu. Lah kan kita sahabat bagaikan kedondong, Ing. Dari Bianci, yakin dekil begini, tapi gue kagak kasar sama cewek. Penyayang, sampai lagi kalau wanita-wanita seksi. Sayang banget gua. Tapi buktinya lu masih jomblo. Gak ada yang mau kan sama lu? Sambal kadaluarsa. Jomblo itu bukan berarti nggak laku. Tapi jomblo itu nggak mau disakitin atau nyakitin orang. Jomblo itu penyayang, paham dah lu? Bilang aja emang lu kagak laku. Pakai segala ngeluarin kata-kata mutiara lagi. Udah, Neng, tinggalin aja laki begitu mah. Kalau gue mah udah gue cerain laki begitu. Lah, lu doyan sama laki, Ing? Maksud gua kalau gue jadi ceweknya, Wer. Lah, emang lu mau jadi cewek? Seandainya, Wer, seandainya. Gue permak tuh bibir. Iya, namanya lu doyan sama laki. Setelah lu dah, Wer. Udah, Neng, mending cerain aja, Neng, laki begitu. Ntar Neng tinggal milih dia mau sama saya apa sama Toing. Siap jadi calon ayah yang baik. Buset dah, lulu juga tuh mah. Atur mah, tinggal milih Toing apa Doer. Kali aja dia milih Doer. Kagak mungkin dia milih lu, Wer. Udah pasti milih gua. Lah, emang apa, Ing? Punya lu kan kecil, Wer. Masih gedean punya gua lah. Buset dah, ayo kita adu, main gede-gedean. Ngapa jadi main gede-gedean, Tit? Habisnya gua agak seneng, punya gua dikata kecil sama lu. Jadi gimana, Neng? Cerain aja udah. Tapi, Bang, saya masih cinta, saya masih sayang sama dia. Tuh, lu denger ya? Iya, dialah bodo amatan udah. Cewek kagak semenggah sekali, udah mau ditolongin, tetap aja milih lakinya kagak bener. Udah dibanting-banting, dipukul, diselingkuhin, masih aja mau amat laki. Ayo deh, Wer, kita pergi. Kagak penting banget ngurusin yang begini. Buang-buang tenaga aja. Lah, ayo, Ing, kemon. Udah, Bang, banting-banting lagi. Kalau perlu sliding tackle kakinya sampai patah. Ampun, Mas, ampun. Jangan banting aku, Mas. Ampun, aku ini istrimu, Mas. Rasakan ini, rasakan itu. Ampun, Mas, ampun. Jangan banting aku, Mas. Ampun, aku ini istrimu, Mas. Rasakan ini, rasakan itu. Heran gue, Ing, sama cewek begitu ya. Pikirannya kemana coba? Padahal udah dibanting, masih mau aja sama tuh laki. Padahal kan ada laki-laki yang lebih baik di depan mata dia ya, Ing. Siapa lakinya, Wer? Lah gua, Ing, lelaki yang paling baik. Baikan gua, Wer, sama lu. Lah, baikan gua kemana-mana, Ing, sama lu. Lu mah bukan baik, Wer, tapi bloon. Buset dah. Udah yuk kita jual nih sepeda. Lumayan buat depo. Buset dah. Sepeda boleh mana itu lu? Ngambil di rumah yang tadi berantem, Wer. Buset dah. Sempet-sempet dah ya, nyolong. Abisnya kagak punya duit sekali, Wer. Lu emang cocok banget, Ing, jadi maling. Lu juga cocok, Wer, jadi asisten maling. Ayo deh kita jual. Gas 12 kilo, Ing.